Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Nĩna wĩkwatyo kana mwendwa mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV ngwatanĩo ya Mũkamba watinda nesa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Twĩ wa kana, matukũ nĩ 8, mwei wa 8, mwaka wa 2024, na ĩndĩ nĩ mũthenya ũla wĩsĩkĩe ta Nane Nane, mũthenya ũla ũnatw'ĩwe ĩsyĩtwa yĩsu nĩ amũika ma Gen Z. Nĩ mũthenya ũla maandamano methĩwa maitwaĩwe isionĩ kĩvathũkany'o va nthĩ itũ ya Kenya. Ta kauntinĩ ya Masakũ, maandamano asu nĩmatwaĩw'a, na nĩ maandamano methĩwa na wanangĩko mũno. Nduka sya andũ aingĩ syeethĩwa syĩng'ewa nĩ mboleli ila syĩlikĩte nthĩnĩ wa maandamano asu. Maandamano angĩ nĩmatwaiwe mũsyĩnĩ wa Ilovi katĩkatĩ wa mĩsyĩ ĩngĩ kĩvathũkangany'o, na nĩ maandamano ala makũsĩĩa mũsembanw'o mũvyũ wa maovisaa ma volisi na ala metwaĩĩsye maandamano aa. Kalĩvũ nthĩnĩ wa vilingi witũ wa maũvoo mwendwanĩ wa saa 1:30. Nĩũmanyĩthya maũvoo asu katĩ wa angĩ ala tũkũmbanĩsye mevo maũvoo meũkonia nzama nzaũ ya maminista ya President William Ruto. Mevo maminista ana kuma kyamanĩ kya ODM. Tũneenanie 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlye. Kwa oyu nĩ amwe katĩ wa ala tũmanengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na maminista 19 ma nzama ya kelĩ ya President Ruto kwambĩĩsya ũthũkũmi kwĩ ũmũnthĩ. Maandamano ma Nane Nane kũtwaĩwa isionĩ kĩvathũkany'o vaa Kenya yĩvo Masakũ na Ilovi. MCA wa Ĩkalakala Stephen Mwanthi kũmũkany'a mũnyanyae wa Mua Francis Ngunga kwa kũvũthya Kalonzo. Na ngavana wa Meru Kawira Mwangaza kwona mbĩndu kwa savalĩ wa katatũ MCAs makũna kula ya kũmwĩnũkya. Vilingi wa maũvoo. Kalĩvũ yu nĩ ũmanyĩthye nĩtwa Erastus Kĩthũkua Nzomo, nake ũla ũkũalyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda. Na ĩmwe kwa ĩmwe twĩambĩĩa livoti ĩno tũmĩnengete ũito nĩ kana silikalĩ nzaũ ya ũũmwe kana broad-based government nĩyambĩĩsye savalĩ ya mbee ya kĩ-ũthũkũmi kwĩ ũmũnthĩ ĩtina wa President William Ruto kũkũsĩĩa kyathĩ kya kũĩthw'a kĩthitũ kya wĩa kwa maminista 19 ma nzama nzaũ ya maminista. Katĩ wa maminista aa ana nĩ ma ngalĩko ya ũlei, na President William Ruto nĩwatetea ũnyuvi woo vamwe na ala ũtũngĩie wĩanĩ kũendeea kwa ĩvinda ya kelĩ. Aiweta savalĩ ĩĩ vayĩthĩwa kũvenia o na vanini kĩeleelonĩ kĩnene kya kũĩkĩĩthya kana kĩla mwene nthĩ nĩwoona matunda ma ũthũkũmi wa silikalĩ vate kũsisya mĩlengo ya kĩũteti kana syama. Kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba, Doctor Alfred Mutua e weka nowe ũnakwatie vaati kũnyuvwa ĩngĩ nĩ President William Ruto nthĩnĩ wa nzama ĩĩ yake ya maminista ta minista mũveani wa Labour. Benjamin Mwaka atinda State House masaanĩ ma kwakya na atũmbanĩsya ĩlivoti. Savalĩ ya mwambĩĩo ĩmbya wa silikalĩ nthanthau, yaani broad-based government, nĩyakũsya ũmũnthĩ ĩtina wa maminista 19 kũĩthw'a kĩthitũ nĩ President William Ruto. I, Hassan Ali Joho. Katĩ wa ano ana nĩ kuma ODM, na ala President William Ruto ũnamanyuvie kũtongoesya mĩvĩa ya sekta sya vata ya silikalĩ. I, John Mbadi Ng'ong'o, being appointed a Cabinet Secretary of Kenya, do swear that I will at all times. Ũla mwene kĩvĩla ODM, John Mbadi, yu nĩwe minista mweũ mũvĩanĩ wa kĩnandũ. Ala mbee anini ma mũtongoi wa ODM, Ali Hassan Joho, nĩ minista mweũ wa wĩnzi wa mavia ma lato na ũthwii wa ũkanganĩ. Nake Wycliffe Ambetsa Oparanya nĩ minista mweũ wa ikundi, MSMEs na cooperatives. Vala ũlei mũtongoi wa ala anini mbungenĩ, Opiyo Wandayi, walika mũvĩanĩ wa mwaki na mauta, President William Ruto aikathĩĩa mũno silikalĩ ĩĩ mbya ya broad-based. During the past month, I have made effort to keep my promise to engage in extensive consultations with leaders from diverse sectors, both public and private, with a view to constituting a broad-based government powered by an inclusive bipartisanship that will accelerate and turbocharge the radical transformation of not just our economy, but also our country. More than ever, it is clear that we are fully united by a shared devotion to secure a prosperous Kenya that serves all of us. President Ruto nĩwendaa ene nthĩ manenge mwanya nzama ĩĩ mbya maminista ĩmathũkũme ĩweta yĩna maũsũngĩo onthe ma kwaĩlya ũkwati vamwe na ũthũkũmi wa silikalĩ. We stand at the beginning of a new chapter of our country's governance and development. The women and men who have been appointed to serve the nation in the reconstituted cabinet have today embarked on a mission that cannot and must not fail. You will be team players, servant leaders, faithful trustees, and effective stewards of the people's interest and dependable custodians of their resources. I, Alfred Nganga Mutua, being appointed a Cabinet Secretary of Kenya, do swear that I will at all times be faithful to the Republic of Kenya. I, Kithure Kindiki, being appointed a Cabinet Secretary of Kenya, do swear that I will at all times be faithful to the Republic of Kenya. I, Aden Duale, being appointed a Cabinet Secretary of Kenya, do swear that I will at all times be faithful to the Republic of Kenya. And that I will perform the functions of my office conscientiously and to the best of my ability. So help me God. Na ta nzĩa ĩmwe ya kũlũnga mĩtũmĩĩle ya mbesa nthĩnĩ wa silikalĩ vamwe na ũkolany'o wa koti, President William Ruto nĩwatangaasa moalyũku maingĩ nĩmeũkũsĩĩwa nthĩnĩ wa ũseũvyo wa budget vamwe na mũtalatala wa kĩnandũ kwambĩĩa mwaka ũũ ũkĩte wa silikalĩ. It is true, and I freely admit, that due to suboptimal communication of our development agenda and a feeling of insufficient public engagement, we have lost many opportunities to walk the journey of transforming Kenya with everyone aboard, leaving some citizens unable to connect with the policies, programs, and projects that have been rolled out throughout our country. Myanya ĩlĩ ĩla ĩtialĩte no kana kusũsya nzama yonthe ya maminista, Mwandu Beatrice Askul Moe, ũla ũlotetwe kũtw'ĩka minista wa maũndũ ma nthĩ sya Africa umĩlonĩ wa syũa, EAC, na Mwandu Dorcas Agik, ũla ũlotetwe kũtw'ĩka mũnene wa mĩao, makathũimwa kwĩ ũnĩ nĩ nzama ya mbunge ya kwĩka maũndũ ma ũthũimi, vala President William Ruto wathuthya nzama ĩĩ mbya ya maminista yĩkĩe mũsitalĩnĩ wa mbee kũmũthũkũma mwene nthĩ. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Nĩ mũvea mũno Ben, na twĩsonga mbee na maũvoo o ta asu ma nzama nzaũ ya maminista nĩ kana ĩtina wa President William Ruto kũkũsĩĩa kyathĩ kya kũmaavĩthya maminista 19 kwĩ ũmũnthĩ, ovisi wa kũtetea haki sya mwene nthĩ vamwe na ũtongoi wa mbunge ya mwene nthĩ kauntinĩ ya Kitui nĩmakũlya maminista aa mathũkũme kwĩanana na katiba na kũtetheesya President Ruto kũkitana na ũlũsani mĩvĩanĩ ĩla makwatĩe. Maineena na Mũtongoi TV, nĩmakũlya minista wa Labour, Doctor Alfred Mutua, kwĩthĩwa kĩtuĩ kya maendeeo ĩlembetanĩ ya Ũkamba kuma kwĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza. Onesmus Kyalo nũkũtũelesya. Maminista 19 nĩmo maĩthw'e kĩthito kya kwosa maovisi nthĩnĩ wa nzama ya maminista silikalĩ nene, vala maovisa ma kũtetea haki sya mwene nthĩ kuma vaa kauntinĩ ya Kitui meenda maminista asu mathũkũme mwene nthĩ kwa ũmĩlu na wĩkĩĩku na kũkitana na syĩko sya ũlũsani katĩ wa mĩvĩa yoo. Ũlũsani nĩwatuma nzĩ ĩvika vau yavika, weethĩa mbaka Gen Z yũkĩle, kana nĩvatonyeka kwĩkwa mawalyũku na cabinet ĩnavunzwa. Kwoou ndonya ũkũlya kana andũ ala manthũa katika cabinet methĩwe serious, methĩwe vigilant, mathũkũme wĩa, mesĩ mathũkũma mbesa sya mwene nthĩ na maandĩkĩtwe nĩ mwene nthĩ. Na katiba yasyaa vinya wĩ kwa mwene nthĩ. Kwondũ ethwa nĩ ũthũkũmi, nĩ ũthũkũme ũthũkũmi open, transparency na accountability. Na onthe mamina kũnengwa maovisi, please, mũtũe vo nthĩnĩ. Thũkũmai ene nthĩ mũyumĩtye. Nĩkwĩsa kwĩthĩa Gen Zs mena pressure mũno vyũ. Kũu alea ũthũkũma mwene nthĩ, president wa Kenya, William Ruto, ena ma date ma kũvuta wĩa. Mũsumbĩ William Ruto ayendeka kũtongosya nthĩnĩ wa kaũ wa kũkita na ũlũsani, vala ũkwendeka atetheanĩsye na maminista asu eũ, no kana kũkita na ũlũsani va nthĩ ya Kenya, na ũla wawetwa kana nĩw'o ũtumĩtwe nthĩ ya Kenya ĩsyoke ĩtina kĩmaendeeo. Ya mũsumbĩ kũkitana na ũlũsani kana corruption ta commander in chief. Mũsumbĩ nĩwaĩle ũmina vyũ corruption. Ena mechanism syonthe, ena means syonthe, nzĩa syonthe syomanya nũũ ũng'eaa na ang'eelaa va na aiĩte va na ombanĩsye va, mũsumbĩ nĩwĩsĩ. Kwoou tũtonya kwasya vala ũmbanĩsya ũla ũng'eaa nĩ kyoswe kĩtungwe kĩnandũnĩ, na ũsu nake nanjibike katika mũvango wa mũkono wa sheria. Mutinda nĩwakũlya minista wa Labour, Doctor Alfred Mutua, na ũla nĩwe umĩte ĩlembetanĩ ya Ũkamba nthĩnĩ wa nzama ĩsu ya maminista, kwosa mwanya wake na kwĩkĩĩthya kana ĩlembeta ya Ũkamba nĩyakwata maendeeo, vala wendaa atwaĩĩsye ũnyanya wa vakuvĩ na maminista anyanyae, na mũno ala makwatie mĩvĩa ĩla ĩtonya kũtethya ĩlembeta ya Ũkamba ta ũla wa kĩw'ũ, na kana ĩlembeta ya Ũkamba yunĩke vanene. Mutua, nũndũ nowe ũkwatie ministry katika Ũkamba, atume ndũũ na atongoi ala angĩ ma Ũkamba monthe. Vate na ũtilikangano wa kĩsiasa. Siasa iye kando nĩ kana Ũkamba twone mumo kwĩsĩla vala wĩ. Nũndũ no kasĩla o kala yu katũtwaĩte katika main road. Na ashirikiana na maminista ala angĩ monthe ma kĩw'ũ, maminista ma valavala, maminista onthe, nĩ kana ose mũtavo eetwe Ũkamba w'onthe. Ũũ nowe tũsyaĩĩsye vaingwa ũngĩ, na nowe twene, na twĩ na mũĩkĩĩo nake kana nũkwĩka nesa. O na wĩ o vo, nĩmakũlya Mũsumbĩ William Ruto ĩvindanĩ yĩĩ ũendee na kũvanga silikalĩ yake kũĩkĩĩthya myanya ĩla ĩngĩ ĩkwenda athũkũmi, mbaĩ ya Mũkamba nĩyakonyonoka na ĩkwate maendeeo kwa ũnene. Ta Akamba ma Kitui na Masakũ na Makueni, ũsĩthya nĩwamanza o myanya, wĩthĩe nĩwaandĩkĩthye kyaũ syana sitũ, andũ maitũ ala mate wĩanĩ kuma kũu Ũkambanĩ. Na twĩsyoka tũkũlye ĩngĩ President ndakatũtie nza wa silikalĩ, atwongelange mawĩa amwe, wĩse kwĩthĩa nĩwatwĩkĩa mawĩanĩ ta andũ ma Kitui na Masakũ na Makueni, wĩse ĩthĩa no tweew'a two nthĩnĩ wa silikalĩ. Ndĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma Kitui, nĩ Onesmus Kyalo. Nĩ mũvea Ones kwondũ wa ngewa ĩsu. Mũsyaĩĩsya, ndĩsĩ kana wĩ na ĩkũlyo kana wĩ na woni wĩva ĩũlũ wa nzama ĩsu ya maminista nzaũ ya President William Ruto nĩmaĩthw'a kĩthitũ kwĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. President yu easya kana nũseũvisye silikalĩ ya kũete andũ onthe vamwe. Kwa woni waku, nũkwona Mũkamba ta mũkonie nesa nthĩnĩ wa silikalĩ ĩno ya broad based government? Kwoou, nenga woni waku kwĩsĩla 23915, ambĩĩa na ndeto Mũtongoi TV na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Twĩlika yu maũndũnĩ ma nane nane nĩ kana volisi mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩmalasimĩka kũtũmĩa nzeve ya kwĩtĩkya methoi kũvalany'a nguthu nene ya amũika ala matwaĩĩsye maandamano ala mavatĩsĩtwe ta nane nane. Malelũ me kĩvathũkany'o mũsyĩnĩ ũũ wa Masakũ nĩmavingwa, kĩndũ kĩla kyavalany'a ũkui, namo atandĩthya maivinga matuka moo kumana na via wa kũvithũkĩwa. O na wĩ o vo, nzangili ila syĩlikĩte maandamanonĩ aa nĩsyeethĩwa iitũla matuka kauta na kũya malĩ ya lato ũla ũtanamba kũmanyĩkana. Dan Mwongala nũkũtũelesya. Mwendonĩ wa kĩokonĩ nginya masaanĩ ma saa 7 vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ, maũndũ nĩmetwaĩw'e ta tene, na maũtandĩthya maingĩ makavingũa, maovisaa ma volisi mayoneka maithiũũka kona syĩ kĩvathũkany'o. Twĩvika mwendonĩ wa saa 7:30, amũika kuma kona syĩ kĩvathũkany'o nĩmambĩĩsya ũtwaĩĩsya maandamano, maivinga malelũ me kĩvathũkany'o, vana namo atandĩthya mambĩĩsya ũtũngĩa viasala syoo, maikĩsya malĩ syoo kwanangwa na kũng'ewa nĩ aandamani asu. Na kuma vau, mĩkalĩle vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ yavalaanĩka, maũndũ ma ũtandĩthya na ũkui maitambaĩka, na mũsembananĩ mũvyũ katĩ wa aandamani asu na volisi wambĩĩsya. Volisi nĩmalasimĩka kũtũĩkya isasi kĩsevenĩ na kũtũmĩa nzeve ya kwĩtĩkya methoi kũsiĩĩa aandamani asu ala meĩ manambĩĩsye kũvinga malelũ kwa kũvĩvya mataili isionĩ syĩ kĩvathũkany'o syĩvo Ngulokoni, Sokoni, Katoloni, na kũvinga lelũ wa kuma Masakũ kũthi Kĩtui, o ũndũ ũmwe na ũla wa kuma Masakũ kũthi Makueni, katĩ wa malelũ angĩ. Mũsembanĩo nĩwaendeea nginya masaanĩ ma wĩoo, vala amũika mbee wa atatũ mamina kwĩkĩwa mbĩnĩ, na maũtandĩthya maĩkala me mavinge kwa kĩlungu kĩnene kya mũthenya. Andamani aa nĩmatwaĩsye maandamano kwa masaa mbee wa thanthatũ vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ, maivinga malelũ me kĩvathũkany'o vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ, na mũtwaĩkyo ũsu wa isasi na nzeve ya kwĩtĩkya methoi ndũendeea nginya masaanĩ ma wĩoo. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Nĩ mũvea Daniel. Tũsonge na mbee. Ũvathũkanu na isio kĩvathũkany'o nthĩ ya Kenya kwĩtha kwatwaĩwa maandamano ala mavatisĩtwe ta Nane Nane kũya kauntinĩ ya Mombasa, na mũno mũsyĩnĩ wa Mombasa. Ũtandĩthya mũsyĩnĩ ũsu nĩwaendeea o ta tene, matuka manini mayĩkala me mavinge kumana na wia wa maandamano aa. Maovisa ma volisi namo nĩmeethĩwa maithyũũka mũsyĩnĩ ũũ kũtumany'a mũuo, na vala makundi ma kũtetea haki sya ene nthĩ matũla mũtĩ volisi kwa kumĩla kwa wingĩ maiweta ta mekũete wia kwĩ awanda kana kwĩ ene nthĩ. Angelina Mose yu nũkũtũelesya. Makundi ma kũtetea haki sya mwene nthĩ vaa kauntinĩ ya Mombasa nĩmatũla vanene mũtĩ maovisaa ma volisi kwĩthĩwa kĩla ngalĩko, ũndũ ũla makũweta kana nĩweete wia kwĩ ene nthĩ na kũtuma viasala mbingĩ ivingwa o vamwe na kũvinga lelũ kĩsionĩ kya Kibarani, lelũnĩ wa kuma Changamwe kũlika mũsyĩnĩ wa Mombasa. Leo ni Nane Nane na tumeona Mombasa polisi ni wengi sana, kana kwamba inaleta tension. Watu wanaona ni kama ambaye we are at war. Hii is extreme. Polisi kujitokeza kwa wingi na kufunga Kibarani, maanake pale Kibarani ukipita wanashukisha watu kwa matatu, wana inspection watu. I think it's unnecessary. Mji sasa hivi kuna tense, watu wanaogopa kuingia mjini, mabiashara nyingi zimefungwa kwa sababu ya maandamano. Mimi, I believe strongly kwa the rule of law. Kuandamana ni haki yao katika Article 37. Francis Auma, na ũla nĩ ovisa wa kũkitana na maũndũ ma mbanga kuma ĩkundinĩ ya Muhuri, nĩwaumanĩa vanene ĩtambya yĩĩ ya maovisaa ma volisi kwĩthĩwa kĩla kona meyovete na mĩio mbai, o na ĩtina wa kwĩthĩwa vataĩ na maandamano kauntinĩ ya Mombasa. Lakini heavy presence of security inaleta tension unnecessary. Polisi wengine hawana hata mabaji, hawezi jua nani ni nani. Na hapo ukiangalia katika Uhuru Garden pia tumefika kumonitor kunaendelea nini. Mapolisi ni wengi kuliko raia. Hao watakana wawe station wakipeana services, watakana wawe kotini wakipeana services. Mombasa leo twaona kumetulia, kuko calm, lakini you never know. But at the end of the day, ni kama ambaye polisi wana provoke watu kujitokeza. O na wĩ vo, ũtalo mũnene wa viasala ũmũnthĩ nĩsyaendeea ta kawaida kũu namba nini ya matuka maivingwa nĩ kumana na wia wa maandamano. Maũndũ nĩmaendeea o nesa ma mĩtambũkĩle kĩla kona katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Mombasa, maũndũ ma ũkui maitwaĩw'a vala ngalĩ syeethĩwa iilikana kuma katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Mombasa, maovisaa ma volisi maithyũũka kĩla kona kũĩkĩĩthya kana vaiĩ na syĩko sya ũvungũlu wa mũuo inavikĩĩa kũtwaĩw'a. Japo vijana wako na sauti na kuna mambo mawili matatu ambao wameguzia, na kile ningesisitiza kwa serikali ni kuwa angalau kama itawezekana pia waweze kuangalia upande wa KRA. Maanake KRA pia imefinya vijana sana. Maduka zingine, wafanyabiashara wengine, pin zao zimekuwa suspended for no reason. Mimi ningewa urge pia serikali, hata kama inataka kuangalia mambo ya vijana pia iangalie pia. Kuna biashara nyingi sana ambazo zimelemewa kwa sababu KRA, unajaribu kujieleza, bado hatuelewani, unapata vitu, unafungiwa kitu, inafungwa, biashara zinakuwa ngumu. Na kazi kidogo iko chini, na kwa sababu iko chini kwa ajili ya protest. Protest, mimi kwa maoni yangu, ama kama Mkenya wa kawaida, sioni kama hii kitu ni mbaya, kwa sababu kwa kila hatua ndio muweze kuvuka hatua nyingine, ni lazima mna pay price. Kwa watu wengine wako nyumbani, ndio hawataweza kuingiza mapato yoyote, hiyo ni kupay price. Kuna wale wengine wenye wameumia kwa njia nyingine mbalimbali, wengine wameumia kwa kupigwa, wengine wameumia wako mahospitali, wengine wamekufa, wengine wamepoteza wapendwa wao, wengine nao sasa kama leo kumefungwa kazi hivi, hakuna kuingiza chochote. O na wĩ o vo, maovisaa ma volisi nĩmekĩĩte roadblocks isionĩ sya kũlika mũsyĩnĩ wa Mombasa ta ngalĩko sya Makupa, Kibarani na kĩsionĩ kya Nyali Bridge, vala makwĩkĩa ũkunĩkĩli ngalĩ na andũ ala makũlika town. O na wĩ o vo, ene nthĩ vaa kauntinĩ ya Mombasa nĩmakũlya amũika yu kũũngamya maandamano aa na kũnenga mwanya President William Ruto kũthĩnĩkĩa mavata moo. Nawaomba vijana, nawaomba vijana tena, nawaomba mutulie. Wajua subira vuta kheri. Na madamu tushatengenezewa, umeelewa, na mazuri yako mbele yaja. Nawaomba msubiri, tuangalie mpendwa wetu rais vile atakakutufanyia. Kitu ambacho tunaomba katika hii Kenya yetu sisi na hii Mombasa County, tunaomba amani, amani ipatikane. Tunaomba vijana watulie ili amani iweze kupatikana. Mimi nawaomba vijana, tumpeni nafasi Mheshimiwa Rais, kulingana amerekebisha baraza lake la mawaziri na ameamua kusema kwamba yeye yuko tayari kurekebisha, na pili, amemchagua kijana wetu Ali Hassan Joho kuwa ndani ya baraza la mawaziri, ndani ya serikali. Kwa hivyo naomba vijana tumpeni nafasi rais. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Livoti yake Angie ĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo o mũkuvĩ na ngũsyokethya na maũvoo mbeange, ĩndĩ ndanamba kũthi nĩũkũlĩtye we wĩona ata ĩũlũ wa ũseũvya wa silikalĩ ya ngwatanĩo, broad-based government. Nũkwona mbaĩ ya Mũkamba ta ĩkonetw'e nũndũ President Ruto easya yu nũseũvisye silikalĩ ya kũkonea kĩla mwene nthĩ. Na o ĩngĩ, maũvoo meũkonya maandamano. Kwĩ amwe mekwasya maandamano aya maendee, angĩ measya aiee maandamano aya maũngame. Ta asu ma Mombasa nĩweew'a maikũlya amũika ma Gen Z mavyaĩe ĩtheka maandamano. We, woni waku nĩ wĩva? Samuel Manase, nĩwe tũkwambĩĩa nake ngalĩko ya Facebook, easya, "Raila and his men can't be trusted." Aha. Na ĩndĩ nake mũndũ ũnũĩtwa Kasta Kamatinga, okay, easya ekĩte kũatĩĩa. Daniel Wambua easya Akamba nĩmo me ũlei, me moka. Aha. Nake mũndũ kwĩtwa Jacob Suti easya Wakamba ndio tumeachwa nyuma na maandamano. Serious. Okay. Nake mũndũ kwĩtwa Jose Ushindi easya Kambas ndio tumepotea kwa gava. So unfortunate. Na ĩndĩ asu nĩ amwe katĩ ya maũtũmani nĩngwĩtha ndisoma o tũendee na vilingi witũ wa maũvoo kwa oyu matukanĩ. O na ũtambĩte kũsyawa, Ngai nĩwakwĩsĩ na akamanya ũnĩ waku, na nĩkyo kĩtumi kwĩthĩawa na inengo. Nenda kũkethya na ndiũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya inengo wa katano wa ũmũnthĩ. Ũkaũkeia kavwau. Ũũ nĩ mũio mũndũ wĩyaĩkasya we mwene. Vayĩthĩawa kya mbaĩkye kana kua tũthi na kwaũa mũio ũũ ti kĩndũ kĩ laisi. Ũyĩsa kumĩla, ũvĩngĩsanaa naw'o na kũkima makuthu, nginya ũkekũlya, ko neekwatanisye na ĩkombe ĩndĩ? Nũndũ o nake mzee by the way ndendaa ngewa ii sya ũsola. Saa ingĩ nooka akethĩa badala ya kũsoma, no tũtuni ngũsola. Lakini nĩw'aa o kĩndũ kĩnisukuma tondũ nĩnendete, nyie ta mũndũ nĩnendete ũthi wathinĩ mũno. Nĩnendete na kĩveti kyakwa nĩkĩnĩalaoya. Ũseo nĩ kana ĩkomba yaneneva ĩtw'ĩkaa kĩmbalũtya, kĩndũ kyanake vyũ. Kĩnengo kĩũkinyithasya kũndũ kũtonya kũvikwa nĩ andũ ma ũtala, o vamwe na kũkwalanĩlya mesa na anene. Mwalimu wa maths, hapa ni wapi? Ĩla nũkie mũtongoi, mũtongoi. No tũindo ngũtanyukanga. Kwa raha zangu. Kamwĩlĩ gaka kanini vitu ĩ, nĩko kena akili ĩno ya syĩndũ syonthe tũkwona vaa. Nekalaa nzĩ ũu, mwalimũ endee nĩw'o namũeka ngwambĩĩa ũmũsola. Embosa, emboa. Inengo syonthe itũaa vaa. Kĩnengo nĩkĩeteae mũndũ nguma na kũkwambatĩa kĩmĩkalĩle. Komana na Salshabeti Wambua kĩlungunĩ kya Inengo kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, tũtetheanĩsye kumĩlya na kũtambũa inengo kĩvathũkany'o. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũndũ ũla ũsakũaa yembe ti mũĩmi. Mũndũ wa wĩanĩ o na wamũnenga yembe yĩva, emanyũla nayo, wone ta ve mũsina kana ĩtinga yesĩla vo. Ũsu nĩ mũndũ wĩsĩ nesa kana ũmanthi ndwĩ kyenga. Maũndũ mesĩte kweta, na no nginya mũndũ akaalyũka na ĩvinda. Kĩndũ ta kĩĩ kĩenda passion. Passion. Kĩenda passion. Alafu saa ingĩ talanta. Nĩmbundĩasya mũndũ, na nĩmũvundĩasya ata? Mostly nĩ andũ ala ngwataa ma kĩwĩa. Wĩthĩaa nĩ so green, yani maina ũmanyi. So nĩnendeeaw'a from mũndũ ũla ũtena course ĩngĩ, kana mũndũ ũtekĩte, ũkethĩa nĩnamũvundĩsya kuma. Nũndũ nake ethaa ena wendi. Kwondũ wa kũĩkĩĩthya nĩwakwata kya kwitweta, o vamwe na kũĩva maelo, kĩla twaĩle kũmanya nĩ kana vai wĩa ũte wa kwĩyonea ethĩwa nĩwetae vaita. Ĩkĩa vitii vyũ maũndũnĩ maku. Nĩwambĩĩa ũtũma ngomboka, ve kwata. Yuyu twĩ vu tivo nengĩ noonie wĩa ũsu inyakwa ũndeete naw'o no wĩa mũseo. Kwa nĩendaa kĩkomba, ngai ngaũomboka, sukuma, spinach. Ilovi. Ilovi. Maluu ala matemange ngoko ngasuĩa andũ. Ngamovĩa by that time twovaa ona ĩng'olo ĩng'olo. Ala matemange nĩ meva? Tũmetaa katakata. Influence kana eka ko mwene kĩla kendaa keke. For example, nyie napushiwe na andũ kwĩka procurement. Lakini baadaye nesio end kwĩthĩa nĩ baba. Na ndũketĩkĩle kũtulw'a ngoo nĩ andũ. Nue wĩsĩ vala umĩte na kũla wendete. Wĩa nĩ wĩa. Komana nake Stephen Mwema kĩlungunĩ kya Wĩa nĩ Wĩa kĩla wa kana kwambĩĩa saa 12:40 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Baobab tree, kana kĩamba, nĩ mũtĩ ũĩkĩĩkĩte kwĩmbwa wĩ wa vata na wĩ na kĩvathũkany'o mũno na mĩtĩ ĩla ĩngĩ kwa kũsisya ũmbo waw'o. Kĩamba kĩsĩwe kwĩthwa kĩmeaa kũndũ kũla kũmũ na kĩ na ũtonyi wa kũmĩĩsya sua. Kĩlomita mbũthũ kuma mũsyĩnĩ mũnene wa kaunti ya Kitui, Kalundu, welekele Ĩkutha, nũkwĩthĩana na kĩtheka kya siamba, na kĩmwe kya siamba ii nĩkyatũmĩkaa ta ĩthembo na vandũ va kũvoyea nĩ atandĩthya ala matembeaa kũtwaa syĩndũ syoo sya ũtaa kĩsũanĩ. Kĩamba kĩĩ kĩ mbonge ila syalikaa kĩw'ũ kũua, na atandĩthya nĩmatũmĩaa kĩw'ũ kyu kwa kũnyw'a na kũusya sua nĩ kana maendeeye na savalĩ yoo. O na ĩngĩ, nĩkyanyusawa nĩ nyamũ sya kĩthekanĩ. O na yu mbonge isu nilikaa kĩw'ũ kĩla kĩnyusawa nĩ indo na nyamũ sya kĩthekanĩ. Mũkamba nthĩnĩ wa savalĩ yake nĩwasakũaa mĩtĩ kĩvathũkany'o isionĩ kĩvathũkany'o ila watũmĩaa kũthemba na kũvoyea ngai syake vo. Kambuni yitũ ya Rhino Mabati ĩvalũkĩtye thooa kũvalũkya kwa mavati maitũ onthe. Tanĩa ofa yitũ yĩ mwanya kuma factory ya mavati onthe ma tile profile ta Germania Tile, Jamii Tile, Espana Tile, Jamii Style, Box Jamii Tile, Corrugated na Roman Jamii Tile, Gauge 28 Mate, ala mathooa moo mavalũkĩte kuma silingi 820 nginya silingi 745 kwa mita 1, Gauge 30 Mate kwa silingi 680, oyu nĩ silingi 625 kwa mita, na Gauge 30 Glossy Box na Corrugated kũvalũka kuma kwa silingi 575, oyu nĩ 499. Wenda mbesa syaku iikae mana ta mbũi nzaũ, tũthokea ũmũnthĩ ũtanĩe ofa sitũ. O tondũ Mũkamba wĩsĩ, ũĩ na ũmanyi wongelekaa na myaka, na nzaũ ngũũ yũkitaa na lelo maũndũnĩ ma ũkita. Vaa Rhino Mabati twĩthĩĩtwe tũiseũvya mavati kwa myaka mingĩ na tũyaaĩsa ũkũna syĩndũ naĩ. Tũthokee kwa industry yitũ ya Rhino Mabati ĩla yĩ Kitengela Town, lelũnĩ wa Namanga Road, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla nambanĩ ii, 0729 628 199 kana 0740 229 609 kwĩkĩa oda yaku. Ndũketĩkĩle kũvĩtwa nĩ ofa ĩno ya nusu mwaka. Rhino Mabati, mavati maitũ, tũsũvĩe sitũ. Rhino Mabati, do it best on top. Saa 2 itiele ndatĩka 1, kalivũ tũendee na maũvoo, na ndasongete na mbee ũtũmani ũmwe, ve mũndũ ũkwasya Kĩtui tĩtonywa nũu ĩla tũnasya Malonza enũke. eneenea ĩũlũ wa broad-based government na nzama ya maminista. Ndambĩte kũthi ũthyũmũonĩ wa kelĩ, nĩngwĩtha ndisoma maũtũmani angĩ kwĩsĩla Facebook na kwĩsĩla YouTube. Kwoou, endeea na kũete mawoni maku. Tũsonge na mbee, MCA wa ward ya Kalakala, Stephen Nzue Mwanthi, nĩwamwenda MCA wa ward ya Mua, Francis Ngunga, kwĩvetangana na kũlikĩlĩla kyama kya Wiper, aiweta ta ũte wa kyama kĩĩ na ĩngĩ ta ũte na ũkũmũ kana ũtonyi wa kũtaa ndongoi ya kyama kĩĩ, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka. Ũneeni wa Mwanthi ũyũka ĩtina wa Ngunga kũweta kana ta atongoi Ũkamba mayĩsa kũmũatĩĩa Kalonzo. Mwanthi aineena na mũvilingi wa maũvoo vaa Mũtongoi TV eweta kana ala manalikile silikalĩnĩ ya President William Ruto ta mena mawendi moo, namo ta Wiper maikwenda ũtao wa andũ ma syama ingĩ, nĩkwĩtha mayĩyũmbanĩtye kũthũkũma na silikalĩ ĩla meũweta ta ĩte na ũthei. Ndongoi ĩno nĩyaweta mbaĩ ya Mũkamba o vamwe na Akenya onthe ta meyũmbanĩtye ũsumbĩ wa Kalonzo wa Musyoka kana atongoesye nthĩ ya Kenya na kũete wailu. Ben Mark Musau na ĩlivoti. Aineena na vilingi wa maũvoo, MCA Mwanthi eweta MCA wa ward ya Mua Francis Ngunga ta ũte na ũkũmũ o na wĩva wa kumya ũtao kyamanĩ kya Wiper. Kũu aikosoa ũneeni wa Ngunga wa kũweta maimĩatĩĩa ndongoi ya kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka, na vala wamwenda aekane na kũlikĩla maũndũ ma kyama kya Wiper, nĩkwĩtha we ndaumĩte kyamanĩ kĩĩ. Kwasya nĩnonie syĩndũ syũthiũũka kũu sya mheshimiwa wĩtawa Ngunga. Ayenda kũ advise kana aineenea syĩndũ sya mbaĩ ya Mũkamba. Ayasya we nde tayari kũatĩĩa mwana witũ Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka ũla wa kyama kya Wiper. Na nĩenda kwesa kũtavya mheshimiwa Ngunga kana we mbee ti wa Wiper na nde na authority o na ĩmwe, either kũ advise anyone ũndũ kyama kya Wiper kĩkwĩkala. MCA Mwanthi eweta ala manalikie silikalĩnĩ ta manaĩ na mawendi moo ene, namo ta kyama kya Wiper maikwenda ũtao wa mũndũ ũte wa kyama kĩĩ, na mayĩyũmbanĩtye kũthũkũma na silikalĩ ĩte na ũthei na ũĩkĩĩku kwĩ mwene nthĩ. Ithyĩ ta mbaĩ nĩtwĩtĩkĩlanĩte kana mũsimamo wa party leader ũla wa kana tũijoini silikalĩ yĩ na mathĩna, nĩw'o tũkwatĩlĩte na Ngunga mwana wa kyama kya Wiper, no ineenea syĩndũ sya kyama kĩla kyenyu. Ĩla ũũtavya ngewa ya party leader kana andũ manakũnie kula sya yes na angĩ sya no, waĩlĩte ĩthukĩĩsya ila Gen Z syũnaneenea, ila syĩkwasya kana syĩkwenda syĩndũ ila siendee, nĩmanokile masya matikwenda kula syĩkũnwa ũndũ sinakũniwe. Kwoou eka kũtwĩa kwenda kũtũ advise ithyĩ ma Wiper. Nĩtwĩsĩ ũndũ twĩkwĩka, na ta mbaĩ ya Mũkamba nĩtwĩyũmbanĩtye ũsumbĩ wa 2027 ũla wĩthwa ũtongoew'e nĩ mwana witũ Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, nĩ kenda tũseũvye nthĩ yitũ, tũtũnge Kenya vala yatũaa, tũtũnge kĩw'ũ mũtaũnĩ, wĩthĩe nthĩ nĩyasyoka kwayo. Andũ mayũtinda streetinĩ maiteta kana maikaya. Ala mosie ivĩla, mosie ivĩla kwa vata, kwa mawendi moo, ti kwa mawendi ma andũ ma Kenya. Na kwoou ithyĩ ta Wiper, nĩtwĩsĩ vala twĩkwenda kũthi. Mheshimiwa Ngunga, ĩkala kyamanĩ kyaku, noineenea mavata kana syĩndũ sya kyama kĩla kyaku. Otherwise, ithyĩ tũyĩsa kwĩthukĩĩsya mũneeni ũngĩ kana mawoni maku. Ithyĩ nĩtwĩsĩ kwona na nĩtwĩsĩ vala twĩangĩĩte ta mbaĩ na ta kyama. O ĩngĩ, ndongoi ĩno yĩweta yĩĩ nĩ ĩvinda ya mbaĩ ya Mũkamba kwosa ũtongoi kwĩsĩla Kalonzo Musyoka, nĩ kana avikĩe na kũete ũtongoi wa kwaĩla. Kũu aimenda ene nthĩ mavikĩe kwĩyĩandĩkĩthya ta akũni ma kula. Tũiweta kwa andũ maitũ nũndũ ĩvinda yĩĩ wasisya, nĩyo ĩvinda yĩla yĩanĩie, nĩyo ĩvinda yĩla ĩseo ya kwĩthĩwa tũtonya kwosa ũsumbĩ. Tĩyĩandĩkĩthye ithyonthe andũ maitũ, tĩyĩandĩkĩthye twose kura. Tĩyĩandĩkĩthye ona asu ma Gen Zs, mose ivandĩ, mose mĩtĩ ya kura, nĩ kenda tũtonye ũvĩndũa ũsumbĩ come 2027. Tũtonye ũvĩndũa ũsumbĩ ũla ũvyatwa twelekeile ithyĩ mbaa Mũkamba. Twose ithyonthe nĩ kenda twĩthĩwe twĩ tayari kũkũna kura isu. Na ndyasya kana wasisya ũndũ nthĩ yitũ yĩkalile, nĩtũkwona Raila nũlikile silikalĩnĩ, ona kemba akinyĩte na makwĩlĩ, na e katika list ya andũ ala marejistĩte kwĩtya kĩvĩla kya AU kana kya Africa Union. Kwoou ngalĩko ĩno, mũndũ ũla ũtialĩte aũngamĩte Kenya na nthĩ yonthe ĩmũsyaĩĩsye yo, na nthĩ yonthe ĩmũsyaĩĩsye kwa ũsumbĩ wa 2027 nĩ Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka. Nĩwe ũnaisye ndekwenda kwosa mbesa nĩ kenda atike ũsumbĩnĩ kana ũtongoinĩ ũla ũũnyanyasa mwene nthĩ. Na yu eũngama chance kĩseo kya kũtw'ĩka mũsumbĩ wa nthĩ ĩno. Andũ maitũ tũmũkwate mbau, tũkwate kyama kya Wiper mbau, nĩ kenda tĩkatonye kwosa ũsumbĩ 2027. Vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Tume ngalĩko sya Masinga na twĩkĩlanĩlya o vau tũthi Kitui nĩ kũya Mwingĩ. Amũika kuma kĩsionĩ kya Mwingĩ nĩ makũlya ndongoi kwĩthĩwa iikwata mbau inengo kwa kĩla meũweta amũika aingĩ ta mekonetye mũno na maũndũ meũkonya inengo, na mũno ĩvinda yĩĩ mawĩa methĩĩtwe namo. Yĩngĩ nĩmakũlya asyai namo mathuthye syana syoo kavindanĩ kala syooneka na inengo kwĩ tene, no kenda inengo kũkwatwa mbau ta nzĩa ĩmwe ya kwĩvetana na mĩtuo nthũku ta ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila. Livota witũ kuma Mwingĩ, Lina Mũsangi, nĩwatũmbanĩsya ĩ livoti kwa wĩthĩano. Nyama mangu. Kyu nĩkyo kĩvĩsĩ kya mbee kwoneka. Moonena na kameme ka amũika aa nĩmaweta kana aingĩ moo mena wendi wa kwĩyũkĩlya kwĩsĩla talendinĩ syoo, ĩndĩ maũvĩngĩswa nĩ ũkwati mũnini vala makũlya ndongoi makwate mbau no kenda kũsindaũkya vinya na kwaĩlangya mĩkalĩle yoo. Mize waheshimiwa wengine waweze kusapoti, kwa sababu sisi vijana tunakuja, tunaanza kitu na hatuna hela ya kuanza, hatuna pesa za kuanza, lakini kwa njia moja au nyingine tunafikia viongozi wetu. Hivyo basi, kiongozi, uko pale, tulikuchagua, tulikupa kura. Tukikuja kwako na tukiomba msaada wa maybe kitu fulani ili kitusaidie kurahisisha uandaaji wa show yetu, itakuwa itatusaidia sana. Mkitu ignore, when you ignore us, inakuwa ifanyi vizuri, na sisi tulikuweka pale utuongoze, utu represent. Tukiwa na matakwa yetu tunaleta, tunakwambia tunataka hiki na hiki, utusaidie tu, kwa sababu hii show ambayo tumeandaa ina support, inasaidia vijana ambao kidogo huku mashinani wameanza talanta zao na wanataka kuwa kama wasanii wengine ambao wamechipuka. Talent ĩngwate kw'oko nĩyũkĩlasya amũika. Na kwoou nona vena waĩlu wa either atongoi maitũ, either organizations o ii sitetheeasya government, either brands tofauti, nona vena importance ya moke matũkĩlĩsye talent because ketha nyie nĩ mwini wa gospel na mũndũ ũngĩ vala nũkũna comedy, mũndũ ũngĩ vaa eka, like, ena talent tofauti tofauti, syĩmbũkĩlye nĩsitonya kũgrow mũndũ, at least ũkwĩthĩa you have your tomorrow na wĩna kĩndũ ũtonya rely on daily basis. Nĩmakũlya amũika nzaũ meyumĩlasya maũndũnĩ, na mũno ala makonetye inengo no kenda kũĩkĩĩthya kana talendi ii nĩsyoneka na kũkwatwa mbau. Kwa wenye wako talent wote, mkisikia any event iko mahali kama hapa tuko Mwingi Show, tumeitwa, jitokeze at least uperform ili uonekane mahali. Na wengine, kama uko mashinani, unajua uko na any talent, unaweza fanya, unaweza imba, fanya, just practice, practice make perfect. Ukipractice, at least unaweza onekana na uende mahali pengine. Ingine ni kuhimiza our politician. Si sote youth tunakuanga mostly kwa education, mostly kwa nini, tuko na different talent. Kwa hivyo tukiona youth kama hii Mwingi Stars tukijitokeza mahali, at least wao wanatusupport in any way. Penda pia kuhimiza our county government iandalie vijana show ya talanta. So show tu ya agriculture. Okay, agriculture is good, but most of us, wengi wetu, wengine tuna talanta. Tunaimba, tuna dansi, tuna comedy, tunaigiza. Kwa hiyo, ningependa kuhimiza county government kupitia our able governor Malombe. Tunaomba sana uweze kutufanyia show moja kubwa. Show moja kubwa kwa sababu sisi tulikuchagua na upo kwenye uongozi. Tufanyie show moja angalau, hata kama ni hapo hapo tu Kitui Grounds, tuweze kupata show ya talanta, tukuje tujumuike pamoja na tuweze ku nurture na pia tuweze ku recognize talanta ambazo zipo mashinani na zipo ndani ya Kitui County. Ĩngĩ nĩmaweta ta mena mea ma kwĩyũkĩlya kwĩsĩla inengonĩ ii syoo, vala asyai namo makũlw'a makwate mbau inengo sya syana syoo no kenda kwaĩlangya ũnĩ woo. Kamaitũ kana kũlika mĩtuonĩ ĩla mĩthũku kwĩtonya kũtũtethya. Kĩla kĩtonya ũtũtethya na kĩkatethya nthĩ yitũ, o na kĩatethya asyai maitũ na maũtũi maitũ, no kwĩyumĩlya katika kũea inengo sitũ, nũndũ inengo nosyo sitonya ũtũnenga matunda maseo. Twalika mĩtuonĩ mĩthũku ta ndawa sya kũmila, ũkwona tũlikĩte mĩtuonĩ ĩla ĩngĩ ĩla ĩteendeeasya, na mĩtuo ĩsu yĩũtũtwaa kũndũ kũla kũtaĩle, kũla kũthũku, na kwĩthĩa matuvi mayo ti maseo. Mũika na youth, this is the high time kumĩla tũnurture talents sitũ. Ti saa syonthe kwĩkalaa kũya mĩsyĩnĩ, kũya mĩkũka, na nĩtũetewe syĩndũ nzeo kũno sya kũthuthya na kũmotivate inengo sitũ. Kwoou nyie kĩla ngwenda ũmũkũlya nĩ tũkomane vaya Mwingĩ Resource Center matukũ 10, nĩ weekend yũkĩte. Kwĩtĩka fomu ka weekend. Nĩ kũea talent kana kũea inengo sya mũika, na nĩngũthuthya atongoi nĩmatavye kana tũitonya kũkwata matunda kwĩsĩla kĩsomonĩ, nĩtũtonya kũkwata matunda kwĩsĩla inengonĩ sya syana ila twĩ nasyo, syana ila syĩminĩte masukulu, ona syana ila syĩ masukulunĩ. Ũndũ kĩsomo ona kĩla tũneetewe kya CBC kĩkwatĩte mbau mũno talenti kana inengo sya syana, nĩngũmakũlya asyai malekye syana ila syĩ na inengo nĩ kana moke masyonany'e, monany'e inengo ila me nasyo, na kwĩsĩla kwonany'a inengo makethĩa matonya ona kũkwata mũkate woo wa kĩla mũthenya. Kuma vaa Mwingĩ, kauntinĩ ya Kitui, ngũripota ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Nĩ mũvea Mũsangi. MCA wa ward ya Ngumo kũya Kibwezi West kauntinĩ ya Makueni, Meshack Mwangangi, nĩwaweta kana ngusanĩsyo ila syĩthĩĩtwe iikũsĩwa mbungenĩ sya kaunti sya Ũkamba, ta mũno Makueni na Kitui, nĩsiũvalany'a ndoto ya mũtongoi wa kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka ya kũtw'ĩka mũsumbĩ ũsakũaninĩ wa 2027. Aineenea kĩlungunĩ kya Amũka Vaa Mũtongoi TV kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, Mwangangi, na ũla nĩ ũmwe katĩ wa ala manavetangiwe myanyanĩ ya ũtongoi mbungenĩ ya Makueni, nĩwaisye kana manavetangiwe mĩao ĩtaatĩĩtwe na mayanewa mwanya wa kwĩthukĩĩw'a. Yu nĩwamwenda Kalonzo atũngĩanĩe nyũmba yake ya Wiper vaa Ũkamba ethĩwa eona mea ma kwenda kũsumbĩka, nũndũ ndesa kwĩvaany'a Kenya yonthe kwake mũsyĩ kwĩna maweku. Yu kwoou Wiper in Makueni County Assembly, we are two. Asu mekale. Kwĩna Wiper. Kwĩna Wiper A, nĩ ila nzakũe. Ithyĩ azakũe, nĩ ithyĩ A. Na asu nominated, mayokie ĩtina itũ. Nũndũ mookie ithyĩ twatangaziwe kĩla kĩndũ kyonthe. Yu kwoou ĩ Wiper Makueni, ndĩsĩ kũtavya kana twĩna unity. Na kaĩ nasya nũndũ twĩ ma Wiper. Na party leader nĩwĩsĩ nĩnamũtavisye thĩna ũyũ. Maĩle ĩkala vaya Ilovi meanĩe elected member, mũndũ wĩna ward 10. Siendete ngalĩ ĩngĩ. Nĩwona? Atũi Kalonzo kwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ. Aĩtwa kwatany'a ward syonthe sya Ũkamba. Kũnayo thĩna ũsu Kitui, kũnayo thĩna ũsu Masakũ na everywhere. Aĩtwa kwatany'a all elected members na nominated members. Na i nominated iye konewa vinya mwingĩ. Iye mũkĩte vaa nũndũ wa andũ asakũe. Mũndũ ndaĩkata atũmĩie nzĩa syake na kwĩthekanĩ, eyĩthĩla mbunge. Na yu oka maĩtwa tũnenga kyaũ? Maĩtwa tũnenga respect. Ala mwasakũe. Ta yu nyie naumiwe chair wa broadcasting. Naumwe nĩ this leadership. Yanenga nominated. Yu keka tũtĩ speaker mũseo. Ĩ Makueni ĩtha mwaki mwingĩ ũtaonekana. Nũndũ andũ asu marasakũiwe, ithyĩ twĩndilĩaa namo makũnĩkwe. Nĩwona? Mekale vu na itwĩkala vaa. Na twĩendaa mbunge, nũndũ na mwene nthĩ andũmie nĩendaa kyaũ? Mbunge ya Makueni. Ndyaetwa Makueni ngatw'ĩke chair, kana ngatw'ĩke kyaũ, kana ngatw'ĩke whip, kana ngatw'ĩke kyaũ. Nĩ mwene nthĩ wa Ngumo andũmie Makueni ngamũwakilishe. Na nĩkyo kĩtumi ngwĩka. Ona menda ũtha nũndũ nĩ deputy chair wa Lands. Menda kwosa, o mose. Yu tũtesĩte ĩtwa ĩngĩ nĩ kyama. Tũkekala nthĩ tũkaeleanwa. Na tũkeka election nesa. Nĩtwĩkala o tũilyĩ ũu. Yo leadership isu nasa kũyendee. Na itũ tũyĩkala. Nũndũ kĩla important. Kĩla twendee naku, kĩla important nĩ kũthũkũma mwene nthĩ ũla ũkwĩkĩte ata? Ũtũthakũĩte. Ĩĩ. Nũndũ keka Wiper nĩyendaa nesa. Ona ĩla yaĩthukĩĩsye kĩndũ kĩĩ, twĩtha twetiwe nĩ ngavana, nĩwe deputy party leader. Ti deputy party leader. Na ngavana ndaamwĩta? Nĩwĩsĩ syĩndũ isu, yu ila syaendie kũũya, ila ala maandĩkie valũa mai kũũya, yu twakitĩĩtwe kũ. Na twaema kwĩthukĩĩw'a. Twaema kũnewa audience. Vandũ va kwĩthukĩĩw'a. Aya nominated ya makitĩ ũtũmanga kya thengi. Aĩ wone o clip syatembea ava maitwĩkane mĩkanĩlye vaa mbunge. Na ithyĩ twoomĩĩsya. Yu ũmũnthĩ Wiper ĩnominĩtĩte andũ 10. Ti sawa sawa? Wiper yathi ũyĩendete 2027. 2027. Ĩketha less than 10 members. Elected. Elected. Na ĩtha less than 10, ĩkanominate andũ meana ata? Kwoou we are not building our party. Tũikũseũvya kyama. Tũkĩte kũmina kyama kya Wiper. Na nĩ ũthũku mũno ta yu Kalonzo kwĩtya ũsumbĩ. Ũkamba imbunge syake syĩna kyaũ? Syĩna thĩna. Syĩna kaũ. Na ĩndĩ livoti ĩsu yĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo wa kelĩ, na o tondũ nĩkwathie tũtanamba kũthi nthĩnĩ wa ũthyũmũo wa kelĩ, nĩngwĩtha ndisoma amwe ma maũtũmani. Mũndũ ũkwĩtwa Moses Makuthu atũma ũtũmani ĩũlũ wa livoti ĩsu yauma kĩsevenĩ oyu, easya, Kalonzo no nendana, ndena kyama kĩseo kĩsĩkĩe Kenya nzima. Nake Charles Ndeti easya, Ngunga nĩtũnengete ndaĩa, lakini ndũkevũthye. Aneenea ĩla ngewa ya MCA Mwanthi, na ĩndĩ akasyoka ĩngĩ akasya, hapo hakuna kitu, ni siasa inapangwa. Aneenea ngewa ya broad-based government. Na ĩndĩ ve mũndũ ũkũlĩtye ĩkũlyo, Samuel Makau, akakũlya, Ukambani twĩna andũ meana ata nthĩnĩ wa cabinet? Twĩna ũmwe, ũla nĩ Doctor Alfred Mutua. Cabinet ya mbee tũnaĩ na elĩ, Penina Malonza, ĩndĩ avikĩa na kũvutwa na ndanatũngwa. Mutua nĩwe ũnatũngiwe e weka. Mawoni maku nĩngwĩtha ndisoma ĩngĩ tũtaminĩte vilingi wa maũvoo kwa oyu twambothye matukanĩ. Na ve o ngewa tũendee na kũkuĩa ĩũlũ wa impeachment, kũvetangwa kwa ngavana wa kaunti ya Meru, Kawira Mwangaza. Ũvanga ũĩsaa ndaa, ĩndĩ ndwaaya wa kũlũme. Ũvanga nĩwĩsĩ kwĩkya mistalĩ, no wĩkye nginya ũkeyũma wĩme. Kwĩkya ndoana nĩ ũndũ ũmwe, na kũkwatya nĩ ũndũ ũngĩ. Nĩthĩtwe nĩ single myei 3, na kwĩthwa single myei 3 mũndũũme ve thĩna. Masyĩtwa nĩtawa Faith Mwende. We wĩkalĩte wĩ single? Nĩkalĩte o myei 3 nĩ single. Ndio wĩsĩ. O myei 3? Myei 3, lakini myei 3 kote mingĩ kwa mũndũũme single. Myei 3 na nũmantha o mũndũ. Nĩmanthaa mũndũ tũtonya ũshare syĩndũ twĩ vamwe. Mũndũ genuine, mũndũ trustworthy. Aũme namo ko matawĩw'ie nĩ ũtũma fea ũkaĩwa, aka namo ko matalikĩtw'e kĩlasinĩ kya character development. Nthakame ĩsu ya Yesũ wĩthawa mbĩtĩsye kota, ngetha ndinyuka. Ngwĩtĩsye nthakame, kwani ko yĩkĩawa mindonĩ? Ona ile uye, nakola. Kwaondoka. Nĩkũlasya ũkokĩle ndĩ, kwei mbesa syakwa ii. Kwĩsa kũkwatĩthya mũndũ ũkwendete thayũnĩ kya w'o kya andũ aima nĩ ũndũ wĩ vinya mũno. Kwatĩanĩa na Peter Mũtuse wa Maũnda. Ngetha ndwaĩsa kwata baby, ĩsyĩtwa ĩla mwĩtanaa mũno mũtaanĩ, ĩndĩ twenda kũũnenga ĩvuso, tũkwetee mũndũ mũtakomana ĩngĩ maishanĩ. Kĩla Wakatano, kwambĩĩa saa 12:40 sya ĩĩ ya mawĩoo, kĩlungunĩ kya Mbenzi, wĩyone aũme mesĩ kũvĩndũa ũta na aka mesĩ kũvandũa. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mbenzi. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick, eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ no mpaka wĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekya ũu. Ĩtende ya nzou ĩitonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka, ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa ũĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩ mausũĩsya. Ũũ nĩwe atikote. Atikote. Kanisa wa Reverend Joshua Mwoka Memorial Kamũthanga wĩ kĩlomita mbũthũ kuma sokoni wa Kamũthanga, Ngelani nĩ kauntinĩ ya Masaku. Kanisa ũũ waakiwe mwakanĩ wa 1914 kũvika mwakanĩ wa 1920 nĩ asũngũ ma ĩkundi ya CMS, kana Christian Missionary Society. Kanisa ũũ wĩna ũasa wa mita 14 na ũthanthau wa mita 7. Watw'ĩkĩthisw'e monument, kana vandũ va ũlilikano mwakanĩ wa 2021, nĩ ũla waĩ minista wa kĩthĩo na mathaũ Amina Mohamed. Saa 2 na ndatĩka 20, tũsyokea ĩla livoti nĩũtavĩtye nĩngũnengelelye yo. Twĩmĩnengete ũito, amemba ma mbunge ya kaunti ya Meru kwĩ ũmũnthĩ nĩmakũna kula ya kũmũng'uthũla kĩvĩlanĩ Ngavana Kawira Mwangaza kwa savalĩ wa katatũ. MCAs aa nĩmatatĩte savalĩ ingĩ ilĩ kwenda ũmũvetanga Mwangaza, ĩndĩ kĩthito kyoo kĩkavũnya ngũka, na yu kwĩ ũmũnthĩ nĩmavĩtũkĩwa na kũkũna kula ya kũmwĩnũkya kwa savalĩ wa katatũ. Katĩ wa amemba 66 ala meĩvikĩte mbungenĩ ĩĩ kwĩ ũmũnthĩ, 49 nĩmo makũna kula ya ĩĩ, 17 makũna kula ya aiee, na ĩndĩ atatũ malea kũvika syĩkalonĩ sya ũmũnthĩ. Amwe katĩ wa mavĩtyo ala Mwangaza ũkũkonanw'a namo nĩ kũthi ũvathũkanu na katiba na ũtũmĩi mũthũku wa ovisi. Angelina Mose nĩwasyokethya na ĩlivoti. Nĩ ma MCA kuma kauntinĩ ya Meru maitanĩa vanene ũsindi woo wa kũmũveta kĩvĩlanĩ ngavana wa kaunti ĩsu Mũwandu Kawira Mwangaza, ĩtina wa ma MCA 49 kũkũna kula ya kũmũng'uthũla ũtongoinĩ Ngavana Mwangaza kuma MCA 17 maileana na kũvetangwa kwake na ma MCA atatũ mailea kũvika kĩkalonĩ kĩĩ. Mwangaza avikya savalĩ wa katatũ yu nthĩnĩ wa kĩlungu kya myaka ĩlĩ ayenda kũng'uthũlwa kuma ũtongoinĩ nĩ ma MCA vala yu weteelete kũvikywa mbee wa mbunge ya Senate nĩ kana avikĩĩe kũmanya kana nũkũvetwa vyũ ũtongoinĩ kana nũkũvikĩĩa kũvonoka na kũendeea kũtongosya ta ngavana wa kaunti ya Meru. O ta ũndũ ma MCA aa maweta nĩ kana Kawira nĩwĩthĩĩtwe na mavĩtyo ma ũtũmĩi mũthũku wa ovisi na kũlea kũatĩĩa mĩao na katiba, vala MCA mwoloote mbungenĩ ya kaunti ĩsu Zipporah Kinya ũkũweta kana Kawira nĩwaleanile na kũnyuvwa kwa Virginia Kawira ta mũandĩki nthĩnĩ wa bodi ya ũthũkũmi wa mwene nthĩ. For farmers of this county to get extension services, Kawira Mwangaza must. For public service to get working and people of Meru get services, Kawira must. Last night, we slept in this house because we were told we will not be able to access this assembly. We slept on the floor of this assembly. Meru should know that. Mwangaza nũkũwetwa kwĩthĩwa ĩngĩ aleile kũmũsakũa mwene kĩvĩla wa bodi ya Ilovia, bodi ya ũthũkũmi wa amũika na bodi ya maũndũ ma ũtandĩthya kwĩanana na mĩao, ũndũ ũla ma MCA aa makũweta kana nĩwatumie bodi ii itathũkũma ũndũ vaĩlĩte. Ĩngĩ nĩwakonw'a na ĩvĩtyo ya kũlea kwosea matambya mũandĩki wa kaunti Kĩambithi Athiru Thabura na mũũngamĩi wa athũkũmi Gatobu Nchaba na ala mawetwa kwĩthĩwa methĩĩtwe maitũmĩa ovisi naĩ kwa kwĩkala maivuta athũkũmi wĩanĩ, ũndũ ũla nĩ ũvathũkanu na katiba. I vote yes. I vote yes. It is a no from the residents of Kibirichia ward. Syĩko ila ingĩ Mwangaza ũkũkonw'a nasyo nĩ vamwe na kũmaũngamya maovisaa kĩvathũkany'o kuma ovisinĩ, ũndũ ũla ũtumĩte kaunti ya Meru yumw'a vainĩ wa silingi milioni 4 nĩ koti wa ũandĩkani na ũthũkũmi. The governor wakes up and decides to dismiss people, wakes up and decides to appoint people, And Mr. Speaker, there are laws and there are laws that govern various institutions in this county, whereby the governor is supposed to follow those laws and appoint accordingly. Use of manual payroll to pay personal emoluments amounting to 102.94 million, 3.1% of the personal emolument costs, contrary to section 6, 7, and 6 of the County Financial Accounting and Reporting Manual, and employing a bloated workforce of at least 111 personal staff in the office of the governor, thus contributing to an increase in the wage bill by more than 500 million. Ĩngĩ nĩmamũtũla mũtĩ kwa kũkengana wandanĩ, aiweta kana ilovi ila syasangiwe na kũnengwa mũsyĩ wa Daniel Muthiani na ũla weesĩkĩe ta Sniper syaĩ silingi milioni 86 vandũ va kũweta kana no silingi 286,000 syaumĩsw'e vala ũkũwetwa kwĩthĩwa ekĩie mũisyonĩ mũsyĩ wa Sniper. Yu Mwangaza elekelye metho na wĩkwatyo wake kwĩ mbunge ya Senate nĩ kana kũmanya kana nĩmakũmũtetea kana nũkũvikĩe kumw'a vyũ ũtongoinĩ ta ngavana wa kaunti ya Meru. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo nĩtawa Angelina Musee. Nĩ mũvea Angie, tũsyokethye livoti kũkonia maandamano ma Nane Nane. Ũtalo mũnene wa amũika ma nzyawa ya Gen Z nĩweyumĩlya mũsyĩnĩ wa Ilovi kũtwaĩĩsya maandamano ala mavatĩsĩtwe ta Nane Nane kũsukumĩa ũtongoi mũseo silikalĩnĩ ya President William Ruto kwa mũthenya w'onthe. Ĩthaũ ya mbaka na mbĩa nĩyakũsĩĩwa volisi maivalany'a amũika aa kwa kũtũmĩa nzeve ya kwĩtĩkya methoi, vala amũika aa matũla mũtĩ maovisa ma volisi nũndũ wa kũtũmĩa vinya mwingĩ. Mwandĩki wa maũvoo ayũmĩĩa kĩlĩngĩsĩnĩ kĩu. Today, the country remained peaceful and normalcy prevailed, except in Nairobi, where one officer was injured. We also arrested a total of 174 suspects, that is, 126 in Nairobi, 22 in Kitengela, Rift Valley, 26 at Emali in Makueni County. We are here to say that there should be no brutality by the police force in this nation. We should not live in fear in our own country. We are here to say that Kenya is for all of us, and we deserve good governance. We deserve to live in a country that there is freedom, there's no police brutality, there's no injustices. In Kenya, we have the constitution, and there's no one who is above the constitution. So the president should follow the constitution, and he should respect the constitution and do what is in accordance to the constitution. Polisi hawangerusha hiyo tear gas, kungekuwa na amani. Vijana wangetokea, lakini kazi zingefanyika. Juu tear gas ndio inatuma kazi iharibike. Na tena tear gas ikirushwa, hata biashara zote zimefungwa. Huku Kenya hatujaona kazi yenye inaendelea mbele. Juu venye tunaona mambo yenye inaendelea huku, ni mambo ya tax inaongezeka, vijana wanakosa kazi, mama mboga wanachomewa masoko, na tena tunaiachilia hivyo tu, ni kama inakunywa maji. We are saying the young people of this nation did not die to create a position for Joho, to create a position for Mbadi, to create a position for Oparanya and other ODM opportunists. Na ĩndĩ tũtanamba ũthi vaasa nĩ kana ũsu ũneenie wa mbee nĩwe Gilbert Masengeli, na nĩwe ũkwatie ta IG wa volisi kana mũnene wa volisi. Nũwetie kana ovisa ũmwe wa volisi nĩwĩthĩiwe aikwata maũmĩsye. Aandamani 174 me kĩwambĩnĩ, ngalĩ ĩmwe yakwatwa, na ĩla ĩkũwetekana ta ya mũtandĩthya wĩ nguma na mũteti, Jimmy Wanjigi, na vala Masengeli wĩthĩiwe ayenda Wanjigi eyumĩlye kana enengane nthĩnĩ wa maovisa ma volisi. Na ĩndĩ o namo ene nthĩ kauta nĩmethĩiwe makwata maũmĩsye ĩvindanĩ ya maandamano asu. Tũsonge na mbee na livoti ĩngĩ nĩ kana kambuni wa mĩkũmũkanĩlye wa Safaricom nĩ wamatuva andũ angĩ atano silingi milioni 1 nthĩnĩ wa ĩthaũ ya Shine Mamili kama Bingwa. Ũtalo wa andũ ala masindĩte ĩthaũnĩ yĩĩ yu wavika andũ 25. Ũtee na mamilioni, kana milioni ũũ ũmwe, asindi aa kĩla ũmwe nũkwatie silingi quarter million sya kũendeesya mĩlati ĩla mekwenda isionĩ sya ndũanĩ. Atano aa nĩ Emmanuel Mbogo kuma Murang'a, Kelvin Mbitienyi wa Kakamega, Geoffrey Lang'at kuma Muloti, Tabu Ndonya wa Mombasa na Samuel Kuria kuma ngalĩko sya Ilovi. Aineena ĩtina wa ĩseso yĩĩ, ovisa mũnene wa Safaricom Peter Ndegwa nĩwaisye kana kĩeleelo kĩnene kya ĩsindano yĩĩ nĩ kũkwata mbau Akenya kavinda ka ngalama ya mĩkalĩle yĩ ĩũlũ. Ikakuwa hivyo. Pia hii pesa imekuja wakati mzuri ambapo nilikuwa nimepanua nini, familia yangu, sababu nimepata mtoto mwingine. So naona tu ni baraka ya Mungu. Hii pesa ya community nimesema acha nisaidie watoto, na nilikuwa nimeconsider tuipeane kwa children's home ambao nitachagua pia hao watoto pia waweze kupata maisha mazuri na waendelee kusoma. Natoka Mariakani, nafanya kazi ya nyumba. Nafurahi kwa kuwa mshindi wa milioni 1 kwa Shine Safaricom. Kwa hii milioni 1 leo nimepata, nitatumia kama kujenga, kusaidia watoto wangu. Kwa 250,000, project yangu nataka kusaidia shule yangu ambayo inasoma mtoto wangu, ninunulie kuisaidia kama madawati na choo pia, na kupigwa floor pengine na madirisha. Safaricom naishukuru, manake kama itasaidia hiyo shule, nimeipongeza sana kwa kushinda pia. We've been running Shine Kenya Shinda Mamili campaign. And today what we are basically doing here is just to award and celebrate our winners. So far today in Mtwapa, we were awarding and celebrating three winners of 1 million each, and also the subsequent 250,000. So that is why we are here. One of the winner is a resident from Likoni. He's a small-scale trader. He's actually hawking. We also have a winner who is an housewife from Mariakani. And lastly, also another housewife who's also a winner from Mshomoroni. So that makes a total of three. Now, the Shine Kenya campaign is not all about an individual winning, but there's also an opportunity for you as a winner to also empower the community. So we came up with a matrix where you as an individual winner, we give 1 million, and over and above that, there's also a 250,000 that you decide a project of choice, be it a school that is so needy, be it a dispensary, any project that you feel is going to impact within a community. It also, it's bundled together as part of their prize. So there's a cash prize of 1 million that is given to you as the winner, and the 250,000 to support any project of your choice within the community. Saa 2 na ndatĩka 32, na ĩndĩ vau nĩvo tũvika mũthya, na ndaumaalĩte amwe ma maũtũmani menyu. Nenda kwambĩa na 2 3 9 1 5. Ve mũndũ kwasya, Akamba tũyingwa ndongoi syene nthĩ, ala mevo wĩa woo nĩ kũtũtwaa nthĩnĩ wa ũlei myaka yonthe, na ĩndĩ tũyaa maendeeo, kana maendeeo mayaa. Ũno etawa Fred wa Kalamba, ngalĩko sya Nzaũĩ, na ĩndĩ ũngĩ easya, etawa Kĩmatũ Kalũma kuma ngalĩko sya Mũũmanĩ kũya Mbooni Makũenĩ. Kalonzo ambĩĩe yu kũta sela syake, nowe yu ũtonya kũsinda Ruto. Okay, na ĩndĩ ngalĩko ya Facebook ve mũndũ kwĩtwa Gregory Mũthama, easya, "Good evening, Erastus Kĩthũku. Good evening. It's high time this demonstration to come to an end, because what will be the last solution of it? They should give Ruto time to finish his services, then 2027 we go, will make the decision, because they have become goons demonstration kwa wape auta Cheleni Massive, Machakos County, well following." Na ĩndĩ ũngĩ wa Facebook wa mũthya, easya ndeto sya w'o mũnene Sebastian, etawa Sebastian Malasi, eneenea ngewa ya MCA wa Ngumo ũkwenda Kalonzo atũngĩanĩe kyama kyake kya Wiper vamwe. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno kwa ala methĩwa tũitambany'a nthĩnĩ wa vilingi witũ wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30 sya wĩoo. Nĩtũkũalũka ĩngĩ nĩ nake Sharon Ndinda, ũla walũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, tiwa nesa.